Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion. Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a paggaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Melba a taga-La Union, nga iti agdama ket adda idiay Hong Kong. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kada Joanne Revillos, Imelda Velasquez, Priscilla Cabral, Jasmine Rivera, ken Noralyn Cabaccan. Annakko a da RK, Cherry, Noel, Fabrin, appok a da Edward, Samantha, ken Eli Bautista iti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, ken Pastor family ti Minusikuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Lakayko a ni Mark John Nonong Sampayan, from Rose Ann Mabatan ti Cagayan. Auntie LV Dateng and family ti Alibeng, Sison, Pangasinan, Javonillo ken Valdez family from Biaheng, Branclesam. Shout out ken ni Kagawad Buds Borbano. Makablaawan pay ti Padawang, Flores ken Borje family ti Sabangan, Alaminos City, Pangasinan, from Monmon Padawang. Alonso Maliaga ken Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo ti Kaagaman, Aparri West, Cagayan Valley. Amin a taga-Balawini, Amulong, Cagayan, especially ti Adriano family, from John Renren G. Adriano. Shout out kada Alfie Bahian ken Francisa. Madriaga ken Borja family, Tatay Rodolfo, Nanay Ana, Rose, Pearly, Don, Daniela, Jedrick ti Libon, Albay, Mark Oflodor, Jeep ti Balasiw, Taaw, Angel, Jello, ken Gio ti Quirino, Kiandre, Shaina, ken Henrik from Rose Ann, Magnus ken Yashika, Mertkan, ken belated happy birthday, King Tyron from MJ Antolin. Bartolome family ti Alagiwa, Lalo, Cagayan, from Demi Bartolome. Pamiliak dita San Juan, Quezon, Isabela, lakayko a ni Hildo Sugitan, kasta met da May, Sheila, ken Leslie from Juliet ditoy Kuwait. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Melba. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay koma ta nakaradkadkayo latta a kanayon tapno agtultuloy met ti panagdengngegmi kadagiti nadumaduma a padas ti biag dagiti dumdumngeg nga inkay ik-ikkan biag babaen iti Ferds Caballero YouTube channel. Maysaak met a naayat a mangtartarabay kadagiti maipatpatangatang a padas ti biag, Manang. Nangrugi idi addaak pay dita Pilipinas. Ilingednak laengen, Manang, iti nagan a Melba, taga La Union, ngem addaak ita nga agpapaay a kas domestic helper ditoy Hong Kong. Addan asawak ket dua ti annakmi. Maysa a karpintero ti asawak. Narigat ti panagbiagmi ta apaghusto laeng ti mabirbirukanmi, uray duakamin a mangmangged. Ket tapno nasayod ti amin, rugiak man ngarud ti agsalaysay idi addaak pay laeng dita pagiliantayo a Pilipinas. Nay, nagsapakan a rimmuar dita balayyo, Melba. Papanam aya? Mapanak makilaba dita ayan da Mrs. Lopez, Nanang. Nasapaak tapno malpasko a dagus, ket maaramidko pay dagiti inayonda nga aramidek. Ay, unayen. Nagarmusarka kadin? Dagiti ubbing ngay? Nakaturogda pay, Nanang. Kastada no awan klaseda, maladawda nga agriing. Ket ni lakaymo ngay? Adda pay dita balay, Nanang. Madamdama kano a mapan iti ayan ti ar-aramidenda a balay. Maul-ulaw pay kano. Kasano a saan a maulaw, ket no kasta unay ti bartekna idi limmabas ditoy idi rabii? Apay, Nanang, dikay pay nairuam iti anakyo aya? Kanayon met a kasta, nangruna no aldaw ti Sabado ta panagsusueldoda. Ay, kaano ngata aya nga agbaliw dayta a tao? Dumakdakkelen dagiti annakyo, kasta pay la ti aramidna. Ay na, diyon pakariribukan dayta, Nanang. Amangan no isu pay ti pakaestresanyo. Ay, sige, mapanakon. Pakisirsiripyonto lattan dagiti appokoyo. Ala, sige, balasangko. Mapanka ngaruden tapno daraska malpas. Asino ti kasarsaritam a bigbigat dita paraangan, Disiang? Ket diay manugangmo a, ni Melba. Nay, apay, papananna a nakasapsapa? Mapan kano makilaba idiay ayan da Mrs. Lopez. Aya? Ay, kaasi pay diay manugangta. Ay, kasano ket kasdiay met ti aramid diay nalaing nga anakmo? Kanayon a mabartek tunggal malpas ti trabahoda iti construction. Apay, saan ngata a mabanbannog aya? Agtrabaho iti agmalmalem, santo agbartek iti karabianna. Ket birbiroken ngatan a ti bagina ti arak isu a kasdiay. Bagbagamto man diay anakmo a Riong. Nakababainen ken ni Melba a manugangta. Ay na, amangan no mapapispisak pay no siak ti mangkasao. Sa pay pilosopo ken natangken ti ulo diay anakmo. Ay, sapay la koma ta saanto a mauma diay asawana. Inton kuan, pinanawan ni Melba. Ay, gunggonana a no kasta ti aramiden ni Melba. Maganabna gapu iti kinatangken ti ulona. Ayan ni tatangmo, boy? Adda pay iti silidda ken ni nanang, Apong. Saan pay a bimmangon. Na, ket no aldawen, apay, saan a mapan agtrabaho? Diak ammo, Apong. Apong, nakitayo kadi ni nanang? Awan met ngaminen ditoy itay nakariingkami ken ni adingko. Nasapa a rimmuar ti inayo, napan nakilabada. Ay, nangankayo kadin? Wen, Apong, nangankamin ken ni adingko. Adda met ngamin naluto itayen iti lamisaan. Makitam, nakaluto pay gayamen ni nanangyo sakbay a napan nakilabada. Ngem diay nalaing nga amayo, nakauldag pay laeng nga agingga ita. Amangan no saan a mapan agtrabaho, Apong. Nabarbartek ngamin idi rabii. Ay, talaga nga awan manaknakem dayta amayo. Immaykayo laeng sinuknalan no nangankayon nga agkabsat. Nalpasen, Apong. Ala, umallatiwak ngaruden dita balay. Diak kayat a kasarita dayta amayo ta marurodak. Amangan no ania pay ti maisawangko kenkuana. Ay sus, aldaw met gayamen. Sa pay nagsakit ti ulok. Napalalwanmi man ngaminen ti naginum kadagiti katrabahoak idi rabii. Ay, i-text ko latta a diak makastrek ita. Ay, ayan ngata aya ni Melba? Kasla awan met ditoy balay. Dagiti ngata nga ubbing, awan serrekda ita ket. Boy, anak! Ayanyo? Apay kadi, Tatang? Ayan ni nanangyo? Awan met ditoy balay. Nasapa kano a rimmuar kuna ni Apong baket, Tatang. Napan kano nakilabada. Apay, immay ditoy ni apongyo a baket? Itay pay a, Tatang, ngem nakaturogkayo pay. Immayna kinita no nangankamin ken ni adingko. Kasta aya. Sigurado a makaunget man daydiayen a. Talaga, Tatang, nangruna idi naammoanna a nakaturogka pay laeng. Sigurado a nakitanak idi nagawidak idi rabii a nabartek. Tatang, itimplaanka kadi iti kape? Saanen, boy. Siak lattan. Ituloyyon ken ni adingmo ti ar-aramidenyo. Dandani met malpasen ti panagsibsibogmi iti mula, Tatang. Inkayto agay-ayamen a apaman a malpaskayo nga agsibog. Siakon ti makaammo ditoy balay tapno saan manen a makaunget ni nanangyo inton sumangpet. Pasaray adda, pasaray awan ti trabaho ni lakayko, Manang Emmy. Sumursurot la ngamin kadagiti kumparena nga agkarkarpintero. No adda trabahona, ekspektarenmi a kanayon a makainum a sumangpet. Isu a no maminsan, kaykayatko payen nga awan trabahona tapno saan a rumrummuar ket saan a mabartek. Talaga ngamin a dina maliklikan ti arak, Manang. Nairuamakon iti kasdiay nga aramidna, ngem dagiti katugangak ti kanayon a mangbabalaw kenkuana, ta makitkitada ti sakripisiok tapno matulongak laeng a mangged para iti pamiliami. Agingga iti maysa nga aldaw, Oy, Kumare Melba! Kunakon ket a sika dayta. Oy, Rio, sika met gayam. Makitiendak iti ipagpagatang ni Mrs. Lopez. Napanak ngamin nakilaba kadakuada, ket itay nalpasakon, nakisarita a no mabalin, ipalengkeak kano ida. Ay na, kaasika met, Melba. Kanayon latta a kastaka. Kayatmo kadi ti sabali a trabaho? Ania koma a trabaho? Ammom met a diak nakaturpos iti panagadalko. Loka, saanen a masapul ti nagadalan. Adda am-ammok nga agbirbirok iti agbalin a domestic helper idiay Hong Kong. Ha? Ay, amangan no peke met a recruiter dayta. Saan, ta am-ammok unay. Ken adun ti natulonganna, ania? Naimbag laengen ta nakitaka ditoy market. Idi pay koma nga inrekomendarka. Kasla mayat sa dayta, a. Wen a. Ngem ti kasta a kasla kakaasika a mapan makilablabada, makitrabtrabaho. Apay, di pay nagbaliw ti asawam, aya? Isu latta nga isu, a. Ah, met la gayam. Ay na, umannugotka ketdin iti singasingko. Saan a bale nga agpaalilaka idiay Hong Kong ta adda met sueldom. Nabibiitka pay a makaurnong, ngem ta ibantaymo ti bagim iti kas iti asawam. Nasingpet met ti asawak, Rio. Ammok dayta. Ngem no narugiannan ti naginum iti arak, ay sus, dinan ammo ti lubongna. Ken maymayat met a panawam nga agtrabahoka idiay abroad tapno agnakem. O, sige, ta ibagak kenkuana a kayatko a talaga ti agtrabaho iti sabali a pagilian para iti masakbayan dagiti annakko. Nanang, Tatang, adda koma iyumanko kadakayo. Ania dayta, Melba? Ala, ibagam laeng, anakko. Apay, adda problema? Ni kadi manen Bonnie? Wen nga agpayso. Diak pay nakita a simmangpet manipud itay. Ammoyo lattan a no narabiian, Tatang. Nagiinumda manen. Nangruna ket Sabado ita. Ay, kaano ngata aya nga agbaliw daydiay a tao? Diak ammo, Tatang. Nairuamak pay ketdin a. Ngem saan a maipapan kenkuana ti ibagak, Tatang. Sige, ibagamon, balasangko. Kayatko koma ti mapan agtrabaho idiay Hong Kong, Tatang, Nanang. Ania? Ha? Agabroadka, anakko? Wen koma, Nanang. Adda mangtulong kaniak. Rumigat ngaminen a rumigat ti panagbiag. Sa pay awan permanente a trabaho ni Bonnie. Kasano no ag-high schoolton dagiti annakmi? Sigurado a dakdakkelton ti magastos iti panagadalda. Sabagay, pudno dayta kunam, anakko. Sa pay awan met manaknakem diay asawam, makapasurot. Saanka ngata a marigatan, Melba? Ken kayatnaka ngata a palubosan ni Bonnie? Ay, duldog ketdi a ni Bonnie no dina palubosan ni Melba. Dina la ngaruden maipaay ti kasapulan ti pamiliana, agkedked pay laeng. Sabagay, nasayaat met ketdi, anakko, tapno agnakem no isu ti mapanawan kadagiti ubbing. Wen ngarud. Dayta met ngarud ti pampanunotek, Nanang. No siak la a maysa, balasangko. Ala, no ania ti ammom a pagsayaatanyo, aramidem. Pasensiaka la koman ta kas ken ni Bonnie nga anakmi ti naasawam. Mababainkami kenka, Melba. Nanang, awan ti rumbeng a pagbainanyo. Nagdakkelkayo ketdi a katulonganmi a, ta adda mangkitkita kadagiti annakmi, tunggal awankami. Isu a kampante met ti riknak nga agabroad, Nanang, Tatang, ta ammok nga addakayo a mangkita kadagiti ubbing. Dimo pagdanagan dagiti appokomi, Melba, ta saanmi ida a baybay-an. Ngem pagsaritaanyo a naimbag ken ni Bonnie dayta a planom. Basta dakami, awan ti problema, balasangko. Apay a kellaat a napanunotmo ti umadayo, Melba? Naumaka kadin kaniak? Saan, Bonnie. Kayatko laeng a tulongan a mangged para iti masakbayan dagiti annakta. Pasensiakan a no kastoy ti naasawam. Awan adalna, isu nga awan ti natalged a trabahona. Saan a maipapan iti dayta, Bonnie. Dumakdakkel dagiti annakta. Dumakdakkel ti gastos. No saanak nga aggaraw, amangan no saantanton a mapaeskuela ida. Isu a palubosannakon a mapan idiay Hong Kong. Ngem amangan no marigatankanto idiay. Adu ti saan a nasayaat a madamdamagtayo maipapan kadagiti kakailiantayo a mapmapan idiay Hong Kong. Am-ammo ti mangtulong kaniak di agbalin nga amok. Saanda met a kayat ti mangala iti katulongda a saan a mairekomenda ti am-ammoda. Isu a nasuerteak ta adda mangirekomenda kaniak. Ala ngarud a no kasta ti kayatmo. Ngem agannadka idiay a. No marigatanka, agawidka a dagus. Dinak pagdanagan. Dakkel ti kaasi ti Dios. Ammok a dinak baybay-an. No kasta, umannugotkan? Wenen a. Dika agdanag ta siakon ti makaammo kadagiti annakta. Basta annadam ti bagim no bilang makapankan idiay Hong Kong, Melba. Talaga a matuloyen a mapan idiay ballasiwtayo diay manugangta, Desiang? Wen, mapandan idiay Manila inton parbangon. Malem kano ti flightda a mapan idiay Hong Kong, kunana. Nasayaat met no kasta. Kaasi no adda laeng ditoy, mairaman pay dagiti ubbing. Bareng agnakemto metten ni Bonnie no mapanawan. Para makita a, nagawan ket a konsensianan no agbisio pay laeng. Ket ammona nga adda idiay adayo ti asawana nga agsaksakripisio para kadakuada. Saan a bale ta addata met a makakita iti aramidna. Pagsayaatanna ta asideg laeng ti balaytayo. Mabantayanta pay dagiti appokota. Wen ngarud, isu ngarud a natured ni Melba a pumanaw, ta ammona nga addata a mangbayabay kadagiti ubbing. Ala, sapay la koma ta nasayaat ti pagbanagan ni Melba iti panagabroadna. Tapno maipaayna met ti biag a kalkalikagumanna para iti pamiliana. Iti ababa a sarita, nakapanak ditoy Hong Kong, Manang Emmy. Adda is-istrikto dagiti amok, ngem madanggayak met ketdi. Adda dua nga aw-awirko nga ubbing, ket kanayon met nga awan dagiti amok, ta negosianteda nga agpadpada. Intalekda kaniak dagiti annakda, nangruna no adda business tripda iti sabali a lugar. Dakami laeng kadagiti ubbing ti mabatbati, isu a nayasideg unayen ti riknada kaniak, banag a pakaragsakan met unay dagiti amok. Idi makaipatpatulodakon iti kuarta iti asawak, dakkel met ti nagbaliwanna, Manang. Saan kanon nga agin-inum unay iti arak. Adda met dagiti gundaway a maawis, ngem saanen a kas iti sigud. Isu a kampante metten ti riknak ditoy Hong Kong. Ken kanayon met a ka-video call-ko dagiti annakko. Naglabas pay ngarud dagiti aldaw, Manang Emmy. Apong, umayak man. Nay, apok, apay, rabiin ngem imballatiwka pay laeng ditoy balay. Umayak koma dumawat iti makan, Apong. Mabisbisinkamin ken ni adingko, itay pay. Naiturog pay ni ading ti bisinna. Ania? Nay, apay, awan dita balayyo ni tatangyo? Awan, Apong. Itay pay nga ur-urayenmi, ngem di pay simmangpet ni agingga ita. Naa, kunak man la ketdi no adda dita balayyo, ta diak met nakita a pimmanaw itay. Sumipngeten itay kunana a mapanna la saraken ti kumparena, Apong. Ngem awan naluto a kanenmi ken ni adingko a pinanawanna. Napanannan ngay? Nagloko daydiay a taon. Imballatiwkayo koman ditoy ken ni adingmo itay, apok. Ay na, pasensiakayon a, ta diak met ammo nga awan gayam kaduayo dita. Impagarupmi ngamin ken ni adingko no agawid met la a dagus ni tatang, Apong. Ay, unayen. Ay, ti nasayaat, Boy, apok. Agsublikan dita balayyo tapno adda kadua ni adingmo. Mangisaganaak laeng iti makan a yallatiwko dita balayyo tapno makapangankayon nga agkabsat. Nay, apay nga addakayo ditoy balay, Nanang? Rabiin. Ammom met gayam a rabiin. Ngem ita la nga agawidka. Ammom met nga awan kadua dagiti annakmo ditoy balayyo. Ken kitaem man talangam, nabarbartekka manen. Ania koma ti dakesna ngay, Mother? Napanak la nagpasiar met idiay ayan ti kumparek. Makauma met ngamin ti adda laeng a kanayon ditoy balay. Nagkuna ngamin nga agyanka laeng ditoy. Agbirokka iti trabahom. Manipud nag-abroad ni Melba, saanka metten a nagtrabaho a pulos. Ket kasta met ti kayat ni Melba. Asikasuek kano dagiti ubbing. Aw, di saanakon nga agtrabaho. Ha? Awan met ti parikut, ta adda met ipatpatulodna a kuartami. Kasanokayo a makaurnong a dagus no kasta ti panagrasrasonmo? Imbes a tulongam diay asawam, ngem irurumenmo met. Diak la ngaruden agidardarum tunggal umawag, tapno dina ammo a rinugiam manen diay sigud nga aramidmo. Di pay la koma ngarud agawid. Tapno ania? Tapno agmiminnulagatkayo ditoy? Dika la mabain idiay asawam. Isu ti agpurpursigi nga agurnong para iti masakbayan dagiti annakyo. Unay, agawidkayo ketdi, Nanang, ta rabiin. Sermonkayo la, sermon. Agawid gayam ta maturogak metten. Papananyo, Tatang? Adda la asikasuek, boy. Saan a bale ta agsubliak met la dagus. Amangan no mabayagankayo manen nga agawid, Tatang. Saan. Dika kadi agdanag, anakko? Awan ngamin kaduami ken ni adingko, Tatang. Saan a bale, ta adda met la da apongyo dita balayda. Saandakayo a baybay-an. Tatang? Ala, mapanakon, tapno makasubliak a dagus, anakko. Dikay agsulsulpon ken ni adingmo. Ayan ngay dagiti appom, Disang? Pinaturogkon a dita siled. Kasano ket di met la sumangpeten diay nalaing nga amada? Ay, talaga nga awanan bain daydiay nga anakmo. Rinabiin a kasta ti aramidna. Kasano no awan ti mangkitkita kadagiti annakna? Di pay ket nakakaasidan. Mamin-ano a bagbagaak, ngem talaga a naturturay ti arak kenkuana. Kasano no maammuan ni Melba dayta nga ar-aramidenna? Naimbag kunam ta tunggal umawag ni Melba ket masungbatanna. Isu a pulos nga awan pamalpalatpatan ni Melba a nagsubli manen iti sigud a bisiona. Santo la agnakem daydiay a tao no addan napasamak kenkuana. Sa pay puro erreng dagiti kakaduana. Ay, nanapnapananna man ngatan. Dandaninto met nga ti rabii. Makapuyat ti agur-uray kenkuana. Makapadanag pay ketdi kunam a, Ariong. Ngarud a, ti nasayaat, Disang, maturogkan, ta siakon ti manguray ken ni Bonnie. Innak agtimpla iti kape tapno saanak nga agtuglep a mangur-uray kenkuana. Talaga a saan a nagawid ni Bonnie idi rabii, Ariong? Saan ngarud, Disang. Sa pay kalablabas ni Pare Tonio ket imbagana nga agdinamag kano nga adda disgrasia a napasamak iti kabangibang nga ili idi rabii. Damagna kano a kakalugarantayo dagiti nadisgrasia. Ania? Ay, Diosko, sa pay saan a nagawid ni Bonnie. Madanaganak pay ketdin. Ti nasayaat, mapanak man makidamag dita barangay hall. Ta uray siak ket madandanaganak met. Nayadayadayom, Apo, a da Bonnie dagiti nadisgrasia. Ni Nanang met ti umaw-awag. Apay ngata? Hello, Nanang. Nakaawagkayo met. Melba, anakko. Saanka koma a makbaklaat iti ipadamagko kenka. Apay, Nanang? Adda kadi napasamak? Ni Bonnie, anakko. Nadisgrasiada, ket delikado ti kasasaadna. Ania? Adda ita idiay ospital ti asawam. Adda metten idiay ni tatangmo. Diosko, kasano a napasamak dayta, Nanang? Asino ti kaduana a nadisgrasia? kadagiti barkadana a, anakko. Pasensiakan no saanmi nga impakpakaammo kenka a nabayagen nga insubli ni Bonnie ti sigud a bisiona. Kanayon a mabartek a kaduana dagiti barkadana. Nabarbartekda kano a napan idiay kabangibang nga ili. Nadungpar diay naglugaananda a tricycle. Pimmusay ti maysa a kaduada. Nakaospital met da Bonnie, ngem delikado ti kasasaadna. Diosko, ania metten ni Bonnie? Kitaem no makaawidka, anakko. Talaga a mariribukankami ken ni tatangmo. Saanmi nga ammo no ania ti aramidenmi. Sige, Nanang. Ikagumaak ti agpakada iti amok, ta agawidak a dagus dita Pilipinas. Tatang, kumusta ni Bonnie? Nakalasaten iti peggad, anakko. Ngem masapul a putdenda ti maysa a sakana ta isu ti napakaruan iti pannakadisgrasiada. Tatang. Melba, balasangko. Diak ammo a kasta man gayamen ti ar-aramidenna, Tatang. Tunggal makasaritak iti telepono, kasla awan met ti madi nga ar-aramidenna. Medyo nabayag laeng a diak nakaawag, ta nagbakasionkami kadagiti amok. Isu met la gayam a kadagitoy kallabes, rinabii nga agawid a nabarbartek. Ammona met gayam a saanka a makaawag. Kunak no nagbaliwen, ta nagsayaat ti saritaanmi tunggal umawagak. Gayam, adda madi nga ar-aramidenna. Kasano ngay dagiti annakko no kanayon nga awan, Tatang? Ket idiay balay a ti pangpanganan ken pagturturogan dagiti appokomi. Ta saan met nga ipalubos ni nanangyo nga awan kaduada iti balayyo. Unayen. Ania ngata ti reaksionna inton maammoanna a naputoden ti maysa a sakana? Nakarkaronton a saan a makatrabaho, Tatang. Dayta ket ngarud, anakko. Nakakaasika idiay ballasiwtayo nga agtrabtrabaho. Ita, problema pay ti impaay kenka ni Bonnie. Sigurado a dakkel ti magastos ditoy ospital, anakko. Ania ngay ti maaramidantayo, Tatang? Alangan met a baybay-antayo. Kapilitan nga usarek ti naurnongko iti panagtalinaedko idiay Hong Kong tapno maagasan laeng ni Bonnie. Ket sapay koma ta agbalin a leksion kenkuana daytoy a napasamak. Nasakit, ngem masapul nga aklonenna ti bunga ti inaramidna. bulan a nagtalinaed ti asawak idiay ospital, Manang Emmy. Ket bayat ti kaaddana idiay, agingga iti nairuarmi, nagtalinaedak ditoy Pilipinas. Naibus ti urnongko, ta nabusbosmi iti ospital. Awan naaramidanna idi imbagak nga agsubliak met laeng ditoy Hong Kong tapno mangrugiak manen nga agurnong. Nasakit ti nakemko ta awan nagmamaayan ti panagtrabahok ditoy Hong Kong. Ngem gapu ta asawak ket ngarud, isu a masapul a tulongak. Mariknak ti panagbabawina, ngem naladawen ti amin. Isu a masapul a mangrugikami manen. Kinasaritak dagiti katugangak nga isuda pay laeng ti makaammo kadagiti agaamak, kabayatan ti kaawanko. Naimbag laengen ta nasingpetda, ket madadaanda a tumulong kadakami. Ni Apo Dios lattan ti pagkapkapetak tapno mabaelak ti pannubok a simmangbay kaniak. Uray kasano ti ayatko a makadennak manen ti pamiliak, masapul nga agsakripisioak manen tapno makapangabaruanankami. Daytoy ti padasko, Manang, ket agyamanak unay kadakayo. Toy pagayammo, Melba. Pagayamko a Melba, pudno a nagkas-ang ti napasamak kadakayo. Ammok no kasano ti sakit a marikriknam gapu iti napasamak. Saanmo met a mabalin a sideren ti asawam, ta kasdiay ket ngaruden ti napasamak kenkuana, isu a kukuam lattan ti agpasensia. Agnakem man ti asawam, naladawen ti amin, ta addan pakapilawanna. Pudno ti kunam nga uray kayatmon a dennaan ti pamiliam, masapul nga umadayoka manen nga agsakripisio, ta sika laeng met ti namnamaen ti pamiliam. Sapay koma ta lumag-anto met laeng ti dagensenmo, ket in-inut a mapunas ti saem a rikriknaem iti agdama. Agannadka koma a kanayon iti pagilian nga ayanmo. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo iti programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Dinton mapunas ditoy lagip dagiti naglabas a saem ken pannubo. Liday ken ragsak, isu